Ni sa bula vinaka kemudou na kai Viti kei iratou kece sa tiko i Viti. Na yacaqu Jared Johnson. O yau sa lesu mai Viti ena yabaki sa oti. O yau e dua na kaulotu mai kea. Keimami na kaulotu i Lotu Jisu Karisito ni Yalododonu Edaidai. Sa lako i kea i na veivanua ni vuravura ka wasea e dua na itukutuku baleta Jisu Karisito. Baleta nona kosipeli, baleta nona bula kei na kena bibi. Keimami sa lako vakarua. Au nanuma levu na kai Viti sa lako, sa raica levu na kaulotu sa dara tiko na sote vulavula kei na neketai. Io, koya ga ya au sa cakava i Viti. Ia au lomani kemudou kece kei na vanua kei na ka kece i Viti. Keimami na daukaulotu sa cakava na veiqaravi na veimacawa. E dua na mataka lailai na veimacawa, keimami sa vakasaqara e dua na veiqaravi keimami rawa ni cakava me vukei iratou na kai Viti. Au nanuma dua na siga, dua na marama kai Viti sa kerekere vei keirau kei noqu itokani me keirau lai werewere nona garden. Keirau sa kauta neirau sele, na sele levu kei na sele lailai, qai weretaka nona tavioka, nona dalo, kei na veika kece tiko i kea. Au nanuma dua na luvequ sa qai kauta mai na bu. Ia gunu vinaka sara ga na bu. Au gadreva sara ga e dua na bu oqo. Io, au dau taleitaka na veiqaravi. Au kila kevaka keda qarava na noda itokani kei iratou ena noda koro se cava, na noda loloma ena levu. Jisu Karisito na nona bula o koya dau qarava, o koya sega ni wavoki, sega ni mokusiga. O koya qarava ena veisiga, ena veigauna. Kevaka e dua sa vinakata eso na veivuke, o koya na lako. Kevaka keda na tisaipeli i Jisu Karisito, na cakava na ka tautauvata, ena ka vinaka cake ena bula.